Nā, koia te whetū hou o te rāngai waiata o Aotearoa nei, ko tōna ingoa i te wā o te ngahau ko Hāna, engari ko tōna ingoa i te ao nei ko Te Amohaere Jeffreys. Nō te rā nei i whakarewa ai ia i tāna waiata hou, i kōrero a Moana Makapelu Lee ki a ia i tōna kāinga i Tauranga Moana. Ā, he uri tēnei nō Te Whakatōhea, Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Raukawa, Ngāti Awa, Ngāti Maniapoto. He kaiako ki te kura o Te Kaokaoroa o Pātetere, i tērā tau poipoi ai a Hāna e ōna hoa, whānau anō hoki, ki te tito i tōna waiata tuatahi a Tāngia, i te wā o te rāhui whakamohoao. I rapu i tēnei kaupapa i te wā o te mate urutā, arā ko te tuakiritanga. Ki konei ki tōna kāinga tō ai te kākano ki roto ki a ia kia whai i te huarahi o te ao tito waiata. Nā taku whānau anō i kaha akiaki ahau i au e tipu ana. Aku kura i poipoi ki te whai tenei huarahi. Ko te mahi waiata kei te wawata roa. He tauira pai mo te hunga e hiahia ana te whai i nga huarahi maha, ka taea e koe ahakoa te aha. Kia tutuki pai. Ko tōna kōpae hou a Tāngia ka taea te hoko ki runga i a Spotify me YouTube. Moana Makapiru Lee, Te Karere.